Meunyoe ureuëng ka geuniet, nyan mantong jeuet pajoh bu, mantong jeuet makan minum. Bék yo nyoe. Ladôm yo geuh hana geujeuet ié ka deuh geuniet. Saja lôn puasa, pulée Ramadhan, teungoh siuroe ié hana geujeuet, bu na kujôh lé. Pakon ka puasa. Nyan bangai rot malam-malam puasa. Ya. Nyang lucu lah ureuëng inong hana muphom. Lheueh geuniet, geupakat lakoe geuh, suami geuh. Tajak keunoe siat, nyan ilôn ka. Ka laén pikeran geuh. Bék Abu ka kuniet meunan. Nyan ka bangai laju. Neubuet lakoe tiep-tiep malam puasa. Ya. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. آمين يا رب العالمين. Yang ulôn hormati, pertama sekali kepada Imum Syik Masjid, panitia masjid, Bapak Geuchik Teungku Imum, dan tokoh masyarakat gurée bandum, istimewa kehormatan tuan kepada seluruh jamaah salat tarawih yang ka hadir pada malam yang berbahagia nyoe. Sesuai lagée disampaikan di Teungku Raja bunoe, nyang bahwa bak malam nyoe geuundang lôn tuan untuk meusampaikan beberapa patah kata di depan hadirin hadirat sekalian nyang ka geubri watée sijeuem. Dan luar rasa sang hana troh sijeuem. Maklum, teuh suasana meunyoe phon uroe puasa memang hék. Bunoe lheueh buka puasa ka leuntô na leumoh that. Mungken bak ngon nyang bak moto, ban jarang that tajak. Lagi teulat lôn jak, leumoh habéh roh. Teuma deungon seumangat ureuëng droeneuh ka lheueh ramé sinoe, baik agam maupun nyang inong, mungken keulelahan tanyoe berpuasa bunoe akan gadôh deungon beureukat geutanyoe bak tapike na pahala taiktikaf lam meuseujid, na pahala geutanyoe, yaitu tapeugét satu keubaikan leubeh-leubeh dalam buleuen puasa. Mungken seusudah lôn sampaikan materi, eunteuk talanjutkan deungon tanya jawab. Kareuna lôn tuan pun hana teu'oh peue nyang akan lôn sampaikan, peue nyang hana muphom, peue nyang ka muphom, barô tateu'oh eunteuk lewat tanya jawab. Ureuëng syik lôn tuan, ban bandum, seubeuna jih dalam waktu singkat nyoe, mungken tanyoe tateupeue bandum. Maka geusampaikan lé gurée bunoe, nyang leubeh paih tanyoe setiap na pengajian, di mana pun, peue meunasah, peue meuseujid, beuna taikuti, beuna taikot. Meunyoe lam watée sijeuem, memang untuk pahala na. Tapi untuk memaksimalkan ilmu agama, nyoe hana mungkin tercover semua bidang ilmu. Teuma dabai nyan lheueh uroe raya singoh, pak nyang na beuet ikot. Kareuna kamoe inoe na, kamoe gurée, masa Meulanga, Simpang Plam, Jeunieb, teungoh meugalakkan ureuëng droeneuh meutem jak beuet. Macam cara tapeugét organisasi, meutem jak beuet. Tapi nyan tem cit. Bahkan kamoe di Kadin, setiap sibuleuen tiga meupeugét beuet troh bak keudè kupi na. Tajak lam gampông, dan tanyong bak Teungku Imum, ho ureuëng Teungku Imum, pane na bak keudè kupi tu. Nang jak beuet meunasah, han tem beuet meuseujid, kana laloe bak keudè kupi. Jinoe meujak bak keudè kupi, mutan cit ureuëng lom. Nyan adoe jak li ya. Nyan na reuncana lom peugét beuet bak miet laôt, nyan sithon tiga. Ya. Jadi, kareuna nyoe keuseumpatan, nyoe sibuk kamoe dari JKD seubeuna jih na. Na ingin peugöt safari. Ya, bahah bah TKD. Ya, bagian kader dakwah nyang ka neupeugöt-peugöt di gampông kah. Maknanya meurangkap nyoe ju. Cuma watèe musyawarah ngon keu gampông, ngon pak geuchik gampông, oh man, kuben ijak ilèe. Jadi lôn teulepas sebagai lôn ketua, udah di Simpang Plam, lôn tawaran-tawar bak gampông, na ka na tawar, cuma mungkin gohlom na keuseumpatan, baik rot pihak ureueng nyang preh maupun lôn jak. Maka sebelum panjang lebar lôn bahas masalah puasa, lheueh raya geutanyoe tabeuet tapacu, baik aneuk muda maupun ureueng tuha, maupun yah inong, ureueng gampông jeuet, peue Tasafi, Sirul Mubtadin, peue TKD, aneuk-aneuk muda, nyan meunikot. Ya, kamoe gurèe ka meutrön. Jadi adak jeuet na, rata gampông nyoe beuna pengajian aneuk muda, TKD tabentuk. Nyang taklok meuseujid nyoe ilèe. Ya, taklok meuseujid nyoe kon beriboh gampông dia kan. Peunulék Barôh, Peunulék Tunong, Cureh Barôh, ilôn nyang ilôn wafai meunan. Nyang tuka, teuh Cureh Barôh, teuh Cureh Tunong. Nyang dan peugah bak ureueng nyoe salah lé. Lôn ingat ju jalan. Wah, meunyoe keudeh ka Peunulék Tunong, Peunulék Barôh, Cureh Tunong, Cureh Barôh. Meusahan. Nyan nyang taklok keunoe meuseujid nyoe, cuba geutanyoe nyoe nyang pemuda-pemuda, beuna beuet. Peu kheueh neumeugabong ho, pokok jih beuna beuet. Teuma kamoe na buet program di kecamatan, bentuk TKD. Ya, di buleuen 3 na beuet bak keudè kupi Cantôi. Idang beuet pih gurèe-gurèe rayeuk. Keuneulheueh baroesa ya sôk. Likot nyan na bati kuta krueng. Maka kon beuet keudè kupi nyan geuh. Gurèe rayeuk, man teumpat rayeuk bak keudè kupi. Bahkan meucok keudè kupi. Kai na ureueng ramè ureueng inan. Gata muka karéng jih. Kana mungken tamuka bak hana ureueng. Hah? Tamuka bak ramè ureueng. Walau lheueh tamuka tan jih ureueng. Karéng geuba. Payah tajak u laén. Tapi meunyoe boh rien taba ka hana geubloe geutanyoe nonton. Nyan keuh muka boh rien bak simpang kah. Nyan pamatang peubuet. Sai musém boh rien, cit kana ureueng bak boh rien. Geubloe tang nonton keudroe. Ya, boh jih kana ilèe. Maka lôn tuan ketua Huda Simpang Plam, Pak Ungku Iman ketua TKD, ya, nyang peugah pengajian. Ureueng droe kiban cara bèk teujeureumus lam narkoba. Nyan aneuk muda. Ya. Bèk rhot dalam pergaulan bebas. Nyoe tujuan kamoe. Oh, na lagoe, nyan nati ya. Lagèe meuseu Nabi Nuh. Kiban jih seorang nabi. Peurumoh hana lagoe geuh nyan, aneuk hana geuikot geuh nyan, nyan nati keu contoh. Bèk teuk TKD na. Tapi na goe ureueng kadang-kadang teujeureumus lam pergaulan bebas, na lagoe terlibat narkoba, nyan nati keu contoh na goe saboh. Ya, guna jih, meuseu teuk dina. Kan? Ya, bèk teuk nyan tujuan, tapi na. Maka ureueng syik lôn tuan mandum, mak-mak sekalian mandum, geutanyoe nyoe ka tasambot bulan suci Ramadan. Seubeuna jih watèe geutanyoe tasambot bulan suci Ramadan, nyoe geutanyoe harôh na beukal. Peue treuk beukal jih ileumèe. Sabab meunyoe seucara adat puasa nyan cit meu'oh. Dah meu'oh, hai tateundeuk. Dari teubiet fajar tateundeuk, seupôt ka buka puasa. Kan putéh meurunoe. Untuk membedakan puasa ibadah ngon puasa ureueng diet, maka puasa nyoe beuna ileumèe. Sabab meunyoe ureueng tumbon uroe nyoe jak meuubat bak rumoh sakét, disarankan ibu beuleu puasa. Ban tajak meuseu rumoh sakét. Ha, itanyong padum kilo, Bu? Hai lagèe nyoe, kana 150 kilo. Oh, polong, Bu. Nyan rentan ngon peunyakét. Neupuasa beuh. Puasa. Nyan puasa diet. Tapi puasa nyang geubri pahala lé Allah, puasa nyang berkualitas, nyang akhé puasa geutanyoe ngon geubri pahala lé Allah, jeuet keu manusia nyang takwa, nyoe konsep beuna ileumèe. Beujeuet teuh muphom. Rukon-rukon puasa beujeuet teuh. Teuh nyang jeuet keu bateue puasa meu'oh. Bèk puasa sagai teundeuk, teungrah. Teuh nyang jeuet keu bateue pahala puasa, hana tapubuet. Sehingga hék tapuasa, kualitas puasa hana, maka nyoe meu'oh. Antara laén lôn keuneuk sampaikan bak droeneuh, walau ka muphom, puasa nyoe na rukon. Toh niat. Ureuëng meunyoe berpedoman pada mazhab Syafi'i, niet tiep-tiep malam. Asai ka itamong malam, walau teungoh tabuka puasa, nyan ka kheun malam, nyoe payah ka jeuet taniet. Nyoe payah talak. Teuma nyang geukheun niet, kasat sesuatu, meutai ngon buet. Seudangkan meunyoe seumayang, sigoe ngon seumayang inan bak lafaz takbir dan niet. Seudangkan puasa ka hana geuingat, singoh tapuasa, malam nyoe taniet. Alasan jih, karena puasa hana mungken sigoe ngon puasa taniet. Meuseu puasa poh 6, jinoe ka na jeuem ka jeuet, jeuem keuneuk na jeuem. Meunyoe poh 6 iteubiet fajar inan taniet. Nyan awai tamong, awai tamong peue kheun iteubiet fajar ngon taniet. Ureuëng droe jak u laôt, nak lom pajan puasa. Inan taniet. Iteubiet mata uroe, gohlom tamong niet. Maka lé mazhab Syafi'i, meunyoe puasa, jeuet taniet watée malam. Nyoe bak neuduek nyoe ka jeuet neuniet ju. Ya, bak neuduek nyoe, nyoe ka jeuet neuniet. Saja lôn puasa, contoh niat, buleuen Ramadhan singoh siuroe karena Allah. Ya, karena Allah. Teuma lafai niet nyan huköm jih sunat. Nyang penting niet lam até. Hana taniet. Mulai ka itamong malam sehingga iteubiet fajar hana taniet niet. Nyan itanyoe singoh uroe, sadar hana taniet watée malam, wajéb imsak. Meunahan segala nyang jeuet keu bateue puasa, tapi imsak nyan hana kira puasa. Keupeue? Menghormati puasa. Ya, hana jeuet makan minum jih, imsak kheun. Pakon? Karena hana taniet. Ah, watée habéh puasa singoh, ureuëng nyang hana niet watée geupuasa, payah qadha. Pajan geuqadha? Roh gohlom itamong Ramadhan laén. Ka itamong Ramadhan laén, hana geuqadha karena hana geuniet, nyan geuh nyan wajéb qadha, tapi keunong denda. Siuroe hana geupuasa karena hana niet, nyan keunong denda. Meunyoe meukaleueng thon, toh, siteungoh aré. Lheueh nyan hana geupuasa lom. Itamong thon nyang keudua, keunong denda lom. Nyang keuh neuniet meunan nyoe, nyang ka jeuet niet, lafai niet sunat. Ya, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhana, ya. Hadhihi sanati, dah na neuniet pih jeuet. Ladôm karu bak Ramadhana. Hah? Ladôm na bak Ramadhani, ladôm ngon Ramadhana, nyan karu, padahai nyang rukon niat. Mangkiban takheun. Nyan, kan? Hai, Ramadhani. Pakon Ramadhani? Karena ikeue sanati. Hai, kon sanati nyang ureuëng droe hana muphom dak peugah. Ya, karena hana geunahu. Ramadhana isem teuga sarah. Ramadhan. Meunyoe inan tapiôh an ada'i fardhi Ramadhana, nyan Ramadhana takheun. Tapi meunyoe Ramadhana, tatamah kalimat ikeue Ramadhan hadhihi sanati, nyoe Ramadhana nyoe hana fungsi lé, baik keu Ramadhani. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhanin hadhihi sanati. Saboh makna, ulôn niet puasa esok hari tunai peureulée Ramadhan ini thon. Ha? Nyan maka kheun Ramadhani. Memang bak TV taeu Ramadhana cit ka. Mungken geukheun hadhi nyoe geuzaraf. Ya, tunai nibak peureulée Ramadhan pada ini tahun. Mungken Ramadhana nyoe hana geumudhaf. Ya, nyan tabahas cit walau hana peunteng. Tapi nyang ibu keu nyan, nyang peunteng geutanyoe rukon puasa nyan beuna taniet. Pajan taniet? Watée ka malam. Kheun niet ini thon dah hana pih jeuet. Karena teuka ini thon tunai nyoe dah hana taniet pih jeuet. Karena nyan siatah ka maklum. Nyang pokok beuna niet. Meuseu taniet saja lôn puasa Ramadhan. Nyan dah hana taniet fardu pih jeuet. Ramadhan cit hana laén cit wajéb. Tapi meunyoe takheun saja lôn puasa singoh siuroe, han jeuet. Karena puasa singoh siuroe nyan bisa puasa sunat, bisa puasa wajéb. Untuk membedakan tanyoe singoh tapuasa nyang wajéb, takheun saja lôn puasa peureulée singoh siuroe. Tapi meunyoe takheun Ramadhan, nyan cit ka wajéb. Lagée taniet fitrah na. Taniet lam até nyoe pat fitrah lôn. Nyan dah hana takheun wajéb jeuet, karena fitrah hana sunat. Tapi meutaniet lam até, taba dua rée meulasah, taniet lam até, nyoe pat seudeukah lôn, nyan payah niet seudeukah peue. Peue seudeukah sunat, peue seudeukah wajéb. Nyan, ya, nyoe bak puasa meunan cit. Beuna niet teuh. Karena nyang jeuet keu rukon niat. Kheun lafai nyoe kon jeuet keu rukon. Dan hana teuniet jeuet. Teuma meunyoe watée uroe ureuëng watée malam ka geuniet. Watée buka puasa ka geuniet. Saja lôn puasa, peureulée Ramadhan, singoh siuroe karena Allah. Nyang geupuasa gohlom. Barô kira puasa pajan nyoe. Watée ka teubiet fajar. Meunyoe keupoh nan teubiet lom, poh jih teubiet fajar. Nyan inan barô kira puasa. Meusti taniet meunyoe puasa singoh barô. Nyang keu buka bunoe untuk nyoe darurat. Teuma meunyoe puasa teubiet fajar, niet ilok mata uroe, ureuëng ka geuniet, berarti ka geupuasa. Meunyoe ureuëng ka geuniet, nyan mantong jeuet pajoh bu, mantong jeuet makan minum. Bék yo nyoe. Ladôm yo geuh hana geujeuet-jeuet ié ka deuh geuniet. Saja lôn puasa, peureulée Ramadhan, singoh siuroe, ié hana geujeuet, bu na geujeuet lé. Pakon ka puasa. Nyan bangai uroe malam-malam puasa. Ya. Nyang lucu lah ureuëng inong hana muphom. Lheueh geuniet, geupakat lakoe geuh, suami geuh. Lagée keunoe siat, nyan ilôn ka. Ka laén pikiran geuh. Bék Abu ka kuniet meunan. Nyan ka bangai laju. Neubuet lakoe tiep-tiep malam puasa. Ya? Nyan ka salah. Watée geutarek geukheun, "Mé, hai tapuasa ukeue dua ureuëng turot-turot." Pane geukira puasa, mantong seukeudar barô geuniet. Nyang geukira puasa watée teubiet fajar, maka lheueh geuniet, beurangkapeue peubuet nyang kira-kira jeuet keu bateue puasa, mantong jeuet peubuet. Makan minum jeuet, beusetubuh, hubungan suami istri jeuet, bék yo nu. Ka lheueh tamakan minum, ka lheueh tapeutoe ngon ureuëng agam. Ban tapeutoe ngon ureuëng agam tiep, bateue niet, han bateue. Kawén buah bunoe, kana nyan gohlom puasa, han bateue niet. Lôn kayô geubateue, na nyoe yo nyoe ka gura ayah bui. Nyoe lheueh raya dua buleuen turot-turot. Dua buleuen turot-turot nyan keuneuban hana puasa, hana kira, keucuali lam puasa. Teungoh cot uroe timang geuhôi lakoe keunoe tajak ilée. Nyoe mata ka kuneng-kuneng, nyan nyang jeuet lé ni. Pakon nyan nyang payah puasa dua buleuen turot, pakon peubateue puasa ngon nyan. Tapi meunyoe takilik bacut, tapeubateue puasa, tapi kon ngon nyan langsong, ngon tajép wie, ngon tapajoh bu, nyan hana peue-peue, nyan hana keunong deunda, tapi nyang puasa teutap nyan payah kaza dan hareuem. Meusé bulan madu, meusé ka. Soe teuoh nikah malam meugang kah? Memang kai dak pike nyan, keunong pih keunong kadang asoe babai. Ha? Kan kai lé kolesterol teuh. Uroe tahôi peurumoh. Nyan huköm jih dosa. Mah hai dak beutôi. Jih ié lé. Pajoh si meugang lé. Nyan baru pelaku watée nyan. Nyan dosa cit, tapi nyan hana keunong deunda. Pakon? Kana hana bateue puasa ngon nyan, bateue puasa ngon pajoh bu. Tapi meunyo langsong bateue puasa ngon nyan teungoh cot uroe timang, nyan nyang keunong deunda. Phon itqu raqabatin, meurdehka lamiet, meunyo hana lamiet, nyan puasa dua buleuen meurut-turut. Nyan pajan, meunyo uroe. Meunyoe malam, nyan hana peue-peue. Kadang-kadang na ureuëng meulakukan hubungan suami istri meunyelang keuneuk saho. Keuneuk saho. Mana ada rumpok meunoe? Ya, ataupun teungoh geuh jaga pukul 8 beungoh. Ya. Iji puasa nyoe hana cara suci. Hana cara suci jih. Meujunub geutanyoe, jeuet puasa. Meuhé ureuëng inong kadang-kadang putôh hé watée malam. Malam putôh hé, nyan wajéb puasa watée uroe. Hana geurumpok manoe hé. Ka itamong rumoh, bah ka hana jaga geuh nyan, poh 8 baru jaga, nyan wajéb puasa. Nyan nyang niet teutap wajéb. Bèk salah. Nyang keujeuet puasa hana cara geusuci. Meujunub teuh. Nggeuh meusui tanyoe bak taduek-duek. Meuhayal teuk. Meuteubiet teukarang sperma, wajéb manoe. Puasa hana wajéb. Ha, bukon puasa, puasa hana bateue. Pakon? Karena meunyoe teubiet sperma gara-gara pikiran dan gara-gara nyoe hayalan, nyoe hana bubu. Nyang bèk teuseuntuh. Ya, mumoh. Nyoe bak niet lé. Maka niet nyoe woe. Keu ladôm bak udhu hana keunong niet. Ya. Bak udhu, bak manoe junub, bumoe niet. Meunyoe bak udhu, geusyarat niet tanyoe bak muka. Ha, jeuet bak laén. Tapi meunyoe manoe junub, jeuet taniet ateueh nama keunong ié ngon organ tuboh. Meuseu ureueng meunan krueng. Atawa na kulah raya i rumoh. Bak tacalok teu ié. Tacalok ié inan. Saja lôn tunai peureulèe manoe kareuna Allah. Jeuet. Hana meucéh cok ié peureulèe bak ulèe. Ladôm linto barô nyang hana muphom cok ié saboh ember, meuniet di raya su. Saja lôn tunai peureulèe manoe kareuna Allah, keudéh. Neubuet ayah tuan karu. Bak geupike peue ka blah nan, blah nan kambang, that karu-karu. Rupanya meulintèe, he meulintèe bangai. Amdeh ka hana geuteupeue lé tuan. Nyoe ka geuteupeue, pakon niet na muphom. Tacok ié tanyoe kadang-kadang saboh cinu, taplè bak jaroe. Inan taniet untuk keumanoe junub ka sah. Ureueng bak binéh krueng. Tajak lam krueng, watèe tamong aki inan lam krueng, inan taniet ka sah. Kareuna hana syarat bak muka, tapi meunyoe udhu, syarat bak muka. Meunyoe manoe junub, nyoe meurangkapat jeuet, asai beukeunong ié ngon tuboh. Teuma sunat jih bak ulèe atawa bak muka. Nyoe ban jih beuna niet. Puasa meunan cit. Ya, puasa meunan cit. Hana taniet puasa, tuwoe teuk. Nyan keu puasa nyan na kira. Tapi wajéb imsak. Menahan diri. Ya. Dan imsak nyan hana teumasok puasa. Walau geupeubuet lagèe buet ureueng puasa. Pakon? Kareuna imsak. Untuk menghormati. Ya, meuhat taniet. Tapi meunyoe mazhab Malik, nyan jeuet bak awai Ramadhan, taniet ban saboh buleuen. Imam Malik. Ya, geujak geupeugah layana oleh mazhab Syafi'i, yang bagi sebaiknya bak awai Ramadhan iniet ban saboh buleuen. Disah tuwoe iniet singoh jeuet taklid. Hôi taklid bak mazhab Malik. Ya, tataklid inan. Ya. Mai tanyoe lagèe mazhab Syafi'i ju. Nyan untuk menghindari bèk keunong qadha. Oh, mazhab Syafi'i, jeuet taniet jih. Hana masalah. Di tiep malam payah niet, di tiep malam payah niet. Oh, ka hana tuwoe taniet, ya qadha. Ketimbang taikot mazhab Malik tamuphom. Meunyoe mazhab Hanafi bèk salah lôn, jeuet niet puasa Ramadhan watèe uroe. Mampu salah ureueng nyan, hai mandum na dali maséng-maséng. Cuma cara pandang berbeda. Ya. Ha. Nya meunan. Itanyoe mazhab Syafi'i, tiap malam nyoe payah niet. Ka. Nyan rot niet ilèe muoh. Ya, niet nyan lagèe teupeugah bunoe, bèk dawa bak lafai. Bèk bak lafai dawa. Nyang rukon niet toh lam até. Toh lam até, nyang keuh, nyang lagèe teupeugah tanyoe. Saja lôn puasa peureulèe Ramadhan, singoh siuroe kareuna Allah. Nyan payah tajaga. Teumasok lom geutanyoe payah tajaga toh nyang jeuet keu bateue puasa. Salah saboh nyang jeuet keu bateue puasa, nyan lagèe tapeugah bunoe, makan minum deungon sengaja. Nyang bateue puasa kon kareuna le, kareuna sengaja. Sidroe ureueng hana sengaja ipajoh bu saboh ayat. Phon puasa tuwoe ipajoh ju bu. Ulôn kadang kuasoe mangat that. Pajoh-pajoh bu. Trok rumoh ikheun, "Hai Abu, puasa." "Oh, ma tuwoe ku. Saboh ayat ka kupajoh." Han bateue puasa. Pakon tuwoe. Sidroe ureueng sineuk pajoh bu, sineuk keu han droe. Tapi tinggai keu, nyan bateue. Kareuna bateue puasa han bateue kon bak le. Bak tinggai keu. Sidroe ureueng geumeuseudôt bu ngon peurumoh tuwoe keu. Nyan tinggai keu, keu bak peurumoh. Uyat lam seudôt bu lé siat. Ya, mang peue buleuen ho, mana teuingat lé, peue buleuen malam nyoe, hana geuteupeue, puasa hana geuteupeue, sang-sang buleuen-buleuen bagai. Meugeuputoe ngon ureueng inong, dudoe meutingai, "Hai ibu, puasa nyoe." "Oh ya, ha?" Beudôh meurintah saboh-saboh, nyan han bateue puasa. Pakon? Tuwoe geuh. Ureueng tuwoe hana huköm. Nyan beuteulah. Geupeuteuk peue geupeumah lé Allah, han bateue. Tapi meunyo sengaja, bateue. Putra nyang sengaja tapeutamong suatu lam rongga teubuka, nyan bateue puasa. Teuh rongga teubuka, lagèe contoh punyueng, babah, idong, ataupun na ruhueng-ruhueng bak tuboh nyang ka trép. Pori-pori nyoe ka rongga teubuka. Beudôh sidroe ureueng, kadang-kadang na sakét geuh, ipak sim teuk, icong bak punggong geuh jameun. Dan nyoe jameun mo sakét, na kajak bak jeumarom kheun. Nyan meuhana jarom punggong teuh, tapeupet mo sakét nyan keu brat, kuat mo sakét, ijarom keu hana. Padahai teudaeu kon jarom nyang peureulèe. Ah, watèe jarom lam buleuen puasa, bak boh punggong geutanyoe, ék bateue puasa? Han bateue. Pakon? Karena nyang itamong ubat nyan ka lam rongga teubuka. Jadi lam punyueng ipeusoe, ataupun lam babah, atau na bak tuboh teuh rongga nyang ka teuhah gara-gara luka, gara-gara pulat, iboh rot nan, nyan bateue puasa. Tapi meunyoe ipasoe jarom, lé pori-pori, atau ipasoe impuh, nyoe han bateue puasa. Maka, karena nyan ka rongga teubuka, peuséh lagèe ureueng grôp lam krueng. Grôp lam krueng, itamong teuh ié lam rongga, teungoh ka troe geuh. Tapi ka lam rongga, rot bulèe, hana kira, han bateue puasa. Nyoe payah jaga. Teumasok manoe. Geutuléh lam kitab I'anah. Andai kata sidroe ureueng manoe, geu lé manoe nyan peue manoe? Manoe na dua. Na manoe wajéb, na manoe sunat. Andai kata manoe wajéb, manoe sunat, bak geumanoe wajéb atawa manoe sunat, itamong ié lam rongga teupeugah bunoe. Nyan han bateue puasa. Pakon? Meunyo hana sengaja. Zeumeunoe, manoe junub watèe cot uroe. Maka tanyong, peue jeuet man junub teungoh puasa? Hai, ilmu junub kon han bateue puasa. Bak geuduek keudroe keu teras rumoh, meupiké tiang kong-kong keudroe. Geupiké masa lalu keudroe. Ya, adoh piké masa-masa jameun dua ngon ureueng-ureueng jameun. Meuteubiet di sperma geuh, keu engka payah manoe, puasa han bateue. Bak gak manoe nyan, itamong ié tanpa sengaja lam rongga teubuka, lam punyueng atau lam babah. Nyoe han bateue puasa, pakon? Karena manoe wajéb. Atau sidroe ureueng agam ka geuteupeue geuh nyan sunat jak bak jimat, sunat manoe Jumat. Bak geumanoe sunat jak bak jimat, itamong ié lam rongga. Nyoe han bateue puasa, meunyoe hana sengaja geupeutamong. Tapi meunyoe sengaja geupeutamong lam punyueng, sengaja geupeutamong lam rongga nyang laén, bateue. Nyoe nyang ceurita, manoe wajéb, manoe sunat, hana sengaja geupeutamong ié, han bateue. Meunyoe manoe jaga teungeut. Jaga teungeut lagèe bunoe. Bunoe ka sikap uroe tai, kana hék that phon puasa. Ban tabeudôh ka glueh badan. Ban taglueh badan, tajak u mot, tajak manoe. Hana tasengaja, itamong ié lam punyueng. Hana tasengaja, itamong ié lam idong. Nyoe bateue puasa. Pakon? Karena nyang tatamong nyan, nyang itamong nyan kon manoe sunat. Ya? Karena nyang itamong nyan kon manoe sunat. Nyan, pakon? Manoe jaga teungeut. Nyang geumah bunoe, manoe wajéb atau manoe sunat. Meunyoe manoe seulaén wajéb, meunyoe manoe seulaén sunat, itamong ié walau hana sengaja, bateue puasa. Tapi itamong lam rongga teubuka. Geukait idéh, bila inggi maset, bèk seunom droe. Meusti tanyoe manoe junub, taseunom droe lam krueng. Bak taseunom pura-pura, itamong ié lam punyueng. Nyan bateue, kana mukroh seunom droe lam ié, lam buleuen puasa. Manoe sunat uroe Jumat. Tajak seunom ié lam laôt, tajak seunom ié lam krueng, tanpa sengaja taseunom, itamong ié lam punyueng, nyoe bateue puasa. Pakon? Kana lam puasa mukroh seunom. Nyan bèk na mo, maka bèk na jaga nyan. Meuhék puasa. Puasa hék, tatheun deuk, tatheun grak, rupanya nyang jeuet keu bateue puasa, hana muphom. Ya, nyan mo. Ya, ha, beujeuet teuh. Nyang keujeuet peugah kon puasa tok, itu nyang tugaih. Huköm cara puasa, bumoe. Puasa teuk, itamong ie rongga teubuka, bateue puasa teuk. Dam teutuboh meunan cit. Maka na mungken dam teutuboh nyoe dinoe ka tuha teuh. Nyan nyang teupeugah nyan keu ureuëng nyang mantong bak meukawen. Ya, mai tanyoe umu ka lam 75 sapoe. Dah barô teumu 70. Bèk lé puasa, i luwa puasa na lé. Lam buleuen puasa, i luwa puasa ada lé. Ya, teuma tanyoe putra nyoe. Nyoe ubena peue mantong lam puasa, ubuet na pahala. Ya. Karena selain geupeugah nyang jeuet keu bateue puasa, lam puasa na nyang jeuet keu bateue pahala. Puasa na pahala tan. Contoh sigai goe. Meuseu jaga teungeut teuh. Roh gohlom po 12. Nyan jeuet mantong sikai goe. Han meukruh. Tapi meunyoe po 12 watèe tasikai goe tanyoe, nyan meukruh, ban ka meukruh, bateue pahala puasa. Puasa na pahala nyang tan. Pakon tasikai goe po 12 watèe. Lheueh nyan contoh lom pakai bèe-bèe wat. Lam puasa hanjeuet. Oh, dikeudi tapakai teungoh tapuasa. Puasa teuh sah, pahala hana. Karena meukruh ureuëng puasa pakai bèe-bèe wat. Keuh, ka geukheun deh. Nggih, tamanoe. Pajan geupakai? Malam. Meunyoe teungoh tapuasa, baik ureuëng agam dan ureuëng inong, nyoe hanjeuet pakai bèe-bèe wat. Ente ka tasemprot droe. Alasan jauh lhok. Nyan bateue puasa, bateue pahala, puasa na. Pakon pakai bèe-bèe wat. Hanjeuet pakai. Man sabon? Sabon kon bèe-bèe wat. Bèk salah, nyan bèk sabon-sabon na pakai. Lheueh raya meuglue di badan teuh. Lagèe ada aneuk keubeue cèh. Ya. Nyang ka na muphom. Nyang keujeuet geukalon lé. Sak noh sabon kon keu bèe-bèe wat. Sak noh parfum bèe-bèe wat. Tapakai sabon bak tuboh, nyan kon pakai bèe-bèe wat. Walau sabon na bèe. Contoh, ikheun peurumoh, nyoe meunyoe neujak keudè Abu, neutamong toko parfum siat, neubloe parfum. Ho neutamong, kon bak toko bèe-bèe wat, ka hana tajak bak toko sabon. Berarti beda pemakaian bahasa, teuh parfum, teuh sabon. Bak toko sabon hana parfum, bak parfum hana sabon. Beda. Maka sabon nyang tapakai walau na bèe, nyoe hana teumasok bèe-bèe wat, hana bateue pahala. Pakon nyan kon bèe-bèe wat. Ka hana ureuëng nyang intat-intat, dang-dang geuyue preh bak ngon kapreh sa kuboh bèe-bèe wat. Geujak cilèt teuk sabon upho, lé puboi bak tuboh hana, beutanda nyan kon bèe-bèe wat. Nyan han bateue, han bateue. Ha? Han bateue pahala. Teumasok mupat. Mupat nyan. Nggih, neupiôh lé siat sibuleuen mupat nyan. Pajan tamulai lom, hai, na mulai lé cit. Ente sang-sang watèe neupiôh lam buleuen puasa, jeuet mulai keudeh lé uroe raya. Bèk peugah lé ju. Karena meunyoe tamupat nyan diri huköm mupat hareuem, dosa teuh. Tapi karena meukaét deungon puasa, nyan meukruh, bateue pahala puasa. Peugah keunoe, peugah keudeh, peugah hana tuho, peugah. Hai lôn kon kampung that nyang peunulet nyoe kah? Hai trép kali inoe wéh-wéh inoe. Muphom, maka kampung lôn neupiôh siat ilèe, lheueh nyan tamulai lom, muphom lah. Kah? Wéh lé, pakat bateue pahala puasa. Kadang ngon geuteurimong puasa lé Allah, nyan tanyong-tanyong hana galak tamupat lé. Maka nyan bèk. Nya. Nyang keujeuet ka padum macam geupeugah nyang bateue pahala puasa, nyang geuteurimong lé Allah. Peurtama, ureuëng beukeukalan di ateueh narkoba, ureuëng durhaka ngon ureuëng chik, ureuëng mupat dan ureuëng iri até. Nyoe peuet macam nyang geupeubuet lam puasa, dak hék dak geupuasa, hana geuteurimong lé Allah. Nyang keujeuet hana teumeureuka ngon ureuëng chik, lakèe mak. Ya, le nyang meukruh-meukruh tapeubuet. Ya, maka ureuëng chik lôn tuan, lam buleuen puasa nyoe, beuleu amalan. Putra nan talén paleng gèt lam puasa, baca Quran. Nyang keujeuet baca Quran nyan geupeugah, walau hana muphom makna jih, geuteurimong pahala lé Allah. Na satu peundapat, meunyoe zikir nyang laén hana tateupeue makna jih, hana geubri pahala. Tapi Quran, geuteupeue, geubri pahala. Maksud takheun meunoe, "La ilaha illallah. La ilaha illallah." Nyang igoe peue makna, oh, meunan geuteupeue. Maupun kheun, hai keue kai kheun. Hah? Bahkan 1000 goe lom keumeuratib. Makna tan teupeue, nyan meutuléh lam kitab sirat, hana geubri pahala. Pakon tan takheun hana teupeue. Tapi meunyoe Quran takheun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Dan lego peue makna hana kuteupeu. Na pahala. Karena Quran dah hana mak jeuet makna, geubri pahala lé Allah. Maka geutanyoe meuleu baca Quran. Nyan geubri pahala lé Allah. Dan baca Quran kon sekedar pahala. Jeuet keu peunyak, jeuet keu ubat. Engkeu keunan ayat juga. Ayat Al-Quran, wa syifa. Ianya Al-Quran jeuet keu ubat. Keu ubat Quran nyan. Keu ubat stres. Bèk hantom pat tacok ubat stres. Nyoe kon ka pungo that. Ka iphok kaca meuseujid, ka iphok kaca meutogob, nyan tayue beuet nyan keu Quran iphok. Nyoe nyang cerita stres pura-pura. Keunan lah ureueng agam, asai rama meugang cit ka stres geuh. That gura ureueng agam, bak geupike meugang stres geuh. Ulôn kadang-kadang peurumoh peuseun tangen, nyan asai ka ma meugang, ureueng agam bak stres geuh. Bak geupike nyang siep 5 kilo, nyang 5 kilo guna ulèe buet raya. Bui peugöt sôb lé nyan geupike keu nyoe, geupike keu jih, stres geuh. Untuk meuhilang stres, baca Quran. Tapi beugusu. Geutuléh di lam saboh, na saboh buku. Al-Quran nyan jeuet keu ubat. Keu soe ubat? Nyan Al-Quran nyan bisa iteupat utak bukon urat-urat nyang na lam ulèe ureueng. Meusti tanyoe na cikok saraf tu. Mah na tengok kadang na cikok-cikok tu. Pat tateupeue cikok urat saraf ureueng. Ta-eu peugah haba. Itanyoe tapeugah bah mulot. Ka seupakat mandum tasie kaméng, gobnyan sie kuda sidroe geuh. Han tadeungoe haba gobnyan, tadeungoe geudeungoe. Nyan berarti muphom, nyan saraf ka cikok. Man droe hana geuteupeue sagai, cikok saraf. Pakon hana geudeungoe gob peugah. Nyan meunyoe cikok saraf model-model nyan untuk peuteupat baca Quran dulu. Ka hana geubaca Quran, deungoe Quran. Ureueng deungoe Quran, cikok urat, bukon teupat urat, apalagi geubeuet. Maka hikmah tabaca Quran, di samping geutanyoe na pahala geubri lé Allah, nyan jeuet keu ubat. Ureueng han akui. Ngieng keunan ladôm. Ladôm keudeh beuakui huköm konstitusi. Ha, keunan teudaeu bak TV kadang-kadang. Ha, dilecehkan Al-Quran. Ka dihormatkan huköm konstitusi. Ka dihormatkan huköm negara, Al-Quran dilecehkan. Tapi bukti uroe nyoe, hebat Al-Quran. Andai kata sidroe ureueng lam gampông sakét, ban tapeugah bak ureueng, ka sakét geuh. Oh, nyan payah rajah. Ngon peue rajah? Ngon Al-Quran. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun," bak tarajah bak punyueng sakét, beureutoh duek jih. Pakon? Yo ijin keu Al-Quran. Jinoe ureueng nyang peucaya keu huköm konstitusi, watèe itamong jén lam punyueng ureueng, teuakheun teuh Pancasila. Mantong ureueng ka ipuwoe-puwoe ka itamong jén. Satu, keutuhanan Yang Maha Esa. Hai tamong, hai teubiet jén, maka itamong. Manfaat jih hai yue konstitusi? Hai yue untuk ideologi negara. Tapi meunyoe untuk pengobatan, untuk selain bak nyan, han jeuet ngon konstitusi. Maka otomatis gara-gara nyan payah tahormati tanyoe huköm agama, payah hormati Al-Quran. Meunyoe na pakar-pakar huköm, payah hormati huköm negara. Hai beutôi. Tapi saat darurat, saat-saat peureulèe, tiep tiep jén ngon konstitusi. Hai tem. Iya keu undang-undang peulima, bak ureueng itamong jén. Ka itamong geujak lam Tuhan, ka itamong jén ka 1 minggu. Teuakheun teuk proklamasi. Nah, itu biet. Maka itamong ipakat ngon-ngon, ka jak keunoe nyoe kok paih taduek inoe. Ha, pakon peurtanda hana Al-Quran. Maka ureueng chik lôn tuan mandum, cobalah geutanyoe nyoe beu Al-Quran bukaieb. Ya, nyang beu Al-Quran bukaieb, di samping geubri pahala lé Allah dan di lé bukon nyan jeuet keu ubat. Boleh baca Al-Quran. Ya. Dan bèk sampai ngon Al-Quran nyan jeuet keu murtad. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn murtad ureueng uroe nyoe, kon karena aliran. Kadang bak taduek jeuet keu murtad. Dah contoh, zuri nang hai gaya buet ya. Ban taba ayat, "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sasa wa ruba'," nyan paih ca geuh. Ya, geuboh makna bak geutanyoe, kana hana muphom, geuboh makna, ti teuh abati boh makna, boh makna. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Nikah lé gata nibak ureueng inong dua lhèe dan peuet. Nyan kan? Nikah lé gata nibak ureueng inong tiga, dua dan tipeukheun peuet. Meunyoe andai kata sidroe ureueng inong geukheun, nyan kon ayat teungku, nyan murtad teuh. Ya, nyan nyai tanyoe murtad geuh. Nyan, ka. Pakon? Karena nyan ayat. Maka ureueng syik lôn tuan, bapak-bapak sekalian, mungkin nyoe keuh materi nyang sampaikan bak malam nyoe. Bila droeneuh ingin lanjutkan, mungkin bisa lanjutkan dengan tanya jawab langsung. Nyoe kajian tanya jawab. Ya, nyoe dang tabri ilèe. Karena na selingan-selingan yang tertentu. Wah. Nyoe kajian tabri. Ya, berarti bapak sekalian, nyoe jeuet tamong dalam hukum tanya jawab. Disilakan.